Aikari maugite ngero iyo iragerirwo ni mundu utari uramenyekana hindi ria kurauraga mbura nene mathaini ma miaraho. MCA wa Karao Daniel Gitau akiuria muingi kuheana riboti yothe igiteithiriria borithi guikia ngono mugeri ngero iyo. Nasikia katoto kakiniita, kaniambia kuja uone. Kamuuliza nini? Wewe kukuja napata Morini amechinjwa na amekufa. Sasa mimi nikatoka nje nikaanza kupiga nduru. Huyu ni wa kwetu huko nyumbani Etago. Nimesikia vibaya sana, nikikuja nimepata amesauliwa, tumekasirika vibaya sana. Kalia fatikani. Poleni sana na tumenyagirire aria turaikara nao. Mundu ungiona mundu mugeni kana one mundu ena njira ciake itari njaga, ripotagirai matura cifu na athuria itura. Koguo nie ndina MC wa Karau. Iko kiu ni ndaikumithia na ndaikumithia na hinya muno. Komanda wa borithi mwena wa Nyandarua Stella Chorono erite Inooro FM na njira ya thimu ati uthuthuria wigie giko kiu ni wanjiriirie. Oriri muingi utariirie uria ukoretwo ugiikara na hahu kumana na ciiko cia wikina iria cikoretwo cikihanika makiria unyitani wa kiahinya na giko kia muthenya wa ira na kio gikimekira hahu makiria. Because nturari na kesi ya muiritu ungi uraripirwo na aratemagwo na kinyagia thaa ici gutire mundu uri uranyitwo kana tukerwo mundu uri abekire giko kiu no. Thaa ici ningihoya tu thigari cieke investigations uria kwagiriire na again marore maundu ma security because ni koretwo njuru muno thiini wa county itu ya Nyandarua na sana thiini wa Ol Kalou. Mwiri wa mutumia ucio ni uratwarirwo nyumba-ini ya kuiga kuwa thibitari ya JM Kariuki. Borithi magithiaga na mbere na uthuthuria. Uyu wi mweri wa mental health ni no nyende kwira andu reki andu ma speak up mathina maria menamo maranirie na magerie gwetha uteithio hata kama ni medical help ni undu andu aria ringi mena stress kana depression tondu ni turona every other time ni tura lose andu miri mingi ni rora moko-ini ma andu aya na ringi ni undu ungiaririirio na gukona solution na no jurie ona borithi cia Ol Kalou reke ma move na speed tondu tugaga justice delayed is like justice denied. No twende kuona family ici na victims kana survivors makiona justice. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure.